Made a wrong turn once or twice, dug my way out, blood and fire. Bad decisions, that's alright. Welcome to my silly life. Mistreated, misplaced, misunderstood, Mr. No way, it's all good. It didn't slow me down. Mistaken, always second guessing, underestimated. Look, I'm still around. Pretty, pretty please, don't you ever feel like you're less than perfect. Pretty, pretty please, if you ever feel like you're nothing, you are perfect to me. You're so mean when you talk about yourself. You're wrong. Change the voices in your head. Балдары тағы өстерге де сондай мәсіппіз. Тойлар өткен балалы шағалы болып, ең үш күндерде бек тойлар отырайын. Көп айтқаныз келді. Балам бақтыру болсын, өмірлі болсын. Жанындағы жарым менен өмірлі бақтыру болып, өмірлері үзіндей соғықтары чын. Құдайым бұларға іштерін оңынан келтіріп құдай балалы чақалы болсын. Pretty, pretty please, if you ever feel like you're nothing, you are perfect to me. You're perfect, you're perfect, you're perfect, you're perfect. Жерге кірді шайыншы бір жаңағы. Не, пошел поглады. О, давай не отын. Бүлер алды келе балды. Мен терде атам. Кетпелер, Hiç gitken yok.
İşte kavan aç otursun dedi. Ne? Tünsün da. Gül otursun da. Ne? Yok Aycan mal. Altındayısın Cenab-ı Denktuş sağınsa degen çayın çıkır. Ördek kas demişse. Kitan görsün iyi baycır, elinde dursa filaycır hoş olma. Yok alamaz. Tektir, kağay kevişi oynatırdı.
Qo'shimcha dasarmi?
Досым не дейм ошо кармашкан колуң үзүлбөсүн эч убакта дос. Мына насип кылып дос. Бул да пешен экен, Москвада той кылып атасың. Ак дасторконуң жайып досым. Сени сыйлап ушунча досторуң бар экен келди дос. Мындай тойлорду сенден кийинки жүргөн бойдоктор да өткүзөлү досым. Ана кей. Кармашкандардын колуңа речи үзүлбөсүн да, ушу бардыгыңарга ийгилик ишиңерге. Сол толуп, бала чакалуу боло дос. Андан башка эмне убакыт бар бул жашоодо айтчы дос, туурабы? Туура. Көп балалуу болойлу ошол. Айткан. Аяшка үйлөнүп семирчи досум мындай. Бака бир ыр саптардан бирде неме кылгын? Кайсы ырсап? Бая тос ыр саптар бар. Кошуп берейин. Мен ушундай жаман сары колумда койкоңдогон бокал сабы. Энекем эптеп төрөп койсо керек, Кыргызстанда көбөсүн деп адам санын деп. На я досым анда экинчисин укпай. Ичели достор ичели, сүйүнүп калсын ичеги. Кийинкиси келгече бошото шишени. Да, сөз экенбиз. Сендер күшүп калды күйөө ала. Биздикилер айтам мындай эмес. İçim kuyuyor tatlı. Давай, башта чөйөк.
Qanday qilib balandırırız, ana qizni qanday qilib ketamiz. Shu bo'ldi. Kuya yo'ldosh bu. Boshqa hech kim bilay qilgan bilay. Bo'ldi, bilay ergasizlar, onda biz yo'qmiz. Söyle
Acetiye salardı ölüyor. Buna kılavuzayım, buna iki balandım ben. Ya. Ya, kızsın demesi korkusuz bol. Men sermene dolaşmayla güyolarga berdim. Bilesiңер, kız bala kazan. Alganım berevi adam көп koştu bize. Böylece boş veriyoruz. Biz böyle bol. Ayağı saltıp kaçak. Siz de kes. Kalmaymış onu. Siz kalmaymış. Artiringen birden. Yok bardığına ben çok önemli. Sizlerle bardığına Oldu ya oldu. Oldu. Onda ciddi olmuyor Allah'ı emesin yaşlar. Şimdi al gidiyoruz. Güzele gidiyoruz. Yok tamam. Al gidiyoruz. Şunlar al. Çay değiştik. Ayıktırlar, ben buna nanım payla koy. Gel ki. Seçiyorlar. Gelin batanız törünüz eliniz. Öbek koyduğunuz kızınızın aslına. Apa, siz bir koyduğunuz?
Gel oturalım şurada. Şu kızım, Ecemin, oğlum, Dur bek. şu ömürlü olsun, baktırı olsun. Ne oylasa o şu maksatına geçsin. Şu diğer maksatlarına geçsin. Şu balalar, balalı çakalı olsun. Ne oylasa o şu oyuna geçsin. Tüş, silekide de sarılmış. Жақсы, Altay. Oynap öldürüyor. Ruhsat veringler biz alıp ketayız yanına. Kettik ana. Başla. Жолыңар ашық болсын, жолаушылар қызы жолыңар шыдыр болсын. Алла Тағалам қолдап тілеген мақсаттарыңарға жетіп. Тілеген жеріңерге мақсаттарыңарға жетіп, ошол жерде жақсы ойнап, тәртіптүү. Талай жерде жақшынақай. Тәртіпсіңер менен, чейіңер менен болып жақшынақай. Тойлы өткөргілі балдар. Кармашкан колдору сүйөлүп болсун. Ушу не дейбиз? Дайыма жүздөрүнөн күлкү кетпей. Ушу жадырап жайнап жүрөбүз. Да барган жеринен бактансын. Азыр чыгарып эмештен азыр. Өздөрүнөн өздөрү агарып көгөрсүн. Ушу эки жакты тең сыйлаган жаштардан болсун. Айтпаңыз келдим. Бактылуу болгула. Ушу бүгүнкү Актойду жакшы өткөрүп келели. Emin koşunuzu tasdilap birini de ben koyacağım. Bilmeyim de. Ay degендерди иш көп. Коштойбуз. Жақсы айтам. Осал болду му? Ақсыға деген үрді чайып берін жақсыға. Ақсыға деген үрді білмейм. Жер шешіп кетелі ақсыға деп. Же, үрі білмейм дегенен ішпейм деген. Olur. Что-то момой отыр қалдырды ғой. Давай, давай, Женя. Ой,
İşteki seni aytalar. Yüreğime Женя! Давай, Женя! Бұлай, орыс дезеңді қап болмайды, мен дозым, қандай сөйлесем қап болмайды. Давай, погромче! Я очень рад и счастлив оказаться в кругу таких теплых и приятных людей. Я рад познакомиться с женихом и с невестой. Спасибо. И я очень хотел вам пожелать добра, семейного счастья, любви, благополучия, чтобы у вас все было в этом мире чуть-чуть лучше, чем у других. Ребята, счастья вам и добра. У него покрылся, хочешь сложить? Хочу. Toyo şahtı olu ottu. Давай. Женя, выпей плачь, арах, не хочу плачь, без сузат. Ошаға беруші екен тұрыз. Ая қорым? Женя. Өзі жоқ ей, айтып қойшы. Азамат, беру аяққа. Үйрену бар. Мәке, саматқан астайға. Арқа алдыршы. Аз боласы шақа дейді. Алажат, давай. Ya ayt anda. Ben apam atı eken de bu. Сүйлеп алсын, тас сүйлеп алсын. Кармашкан болуңуздар эч качан üzülбөйсүздөр. Аягым дебей аярым, күйөөм дебей күйөрүм деп ар дайым бири-бириңиздерди сыйлап, урматтап, жүрөгүңүздөрдөгү сүйүүтү эч качан өспөйсүз. Көп балалуу болуңуздар. Ата-энени сыйлаган, эки жака күйүмдүү кыргыз эли сыймыктанган үлгүлүү дедем болуңуздар. Анасы. Сөз эмес экен. Алгыла.
Арқасынан бир ра. Давай, bir куплет, давай. Қайсысын тартайық, айт. Кимилден башканы айт бер. Сразу да, акардан кетеді. Башынан да баштап қойсаң? Жоқ ал. Қайсы? Сағынғанда атамды да чүп. Жоқ, сен айтты. Сен айтты, музыканы ошоға қарап ордой. Biz ошоны баштайбыз. Ну, жеке, табуретті қойғыз керек екен, а? Мен квартирамда олар деді, да? Ошо мүмкін. Арызатым аппағым деген. Ошо байкен, қандай білет жаныңда байкен. Келе, кетек. Өліп кетсе, içпейін деп қойдың ғана. Қана сен? Мен орысқа бермеймін ғой? Өкшей. Ой, Dilek! Ағы жоқ. Оның еврода да қойдачы. Ya. 너 뒤집히러 온댔어, 너? 아, 맞아, 안 돼? Давай, давай. Сразу ұрда деп кірсеңер, чөчі отпай. Өзін қалып жатқан дөпін әр жағынан. Маған өзің бар ма? Ақсыға алып кетейін деп қой, бол. Аша үрді өлбейсіз бе? Жанан өсіледі. Жетіген. Дос келсең, өлі жақтарда жүрдің, мүлдәшті. Жоқ, ұшыл жақта шығым жоқ. Ямақ қолыз ойнап көретін деп. Қойшы. Сен де жоқ дерсен айтып қой. Пиянма деп өрбен. Кетер олды сұрап кетші деген не болды олдағы? Болды. Болды. Атырағыда қойшы қосын қой. Ağana жетішпей жатыр ішіне. Жырдашты білгенде бүтет болып шыққан. Үрді ойға. Қыздың подружкасына берелі сөз, та? Бұл азыр ұрдады. Ұрдаған жоқ, алы сеттермеді. Мен жаққа қара ұрдады, құлақы чақты қара. Жоқ, конечно. Қармап тұрайын ба? Бәқі ештекі қылбайды. А, сүйлейлік ба? Шаға отырым мен. Тілек қошылап тұратындай. Сүйлегенде қайталар қатығырақ сөйлейсің, е? Қатығырақ сөйлеп камера болсын. Қармашқан қолыңар үзілбөсін. Түбөлікке бірге қарығыла. Аллахым сілерге қанша жаш берген болса, ошол жашты татықты жашағыла. Рахмат. Ошол құтылауға. Көп болар ғой. Жүреш? Ушыл чынға барқазымен бекісі. Кемінді қойып қоңытшы бері. Подружкасы, болу зағалаған деп қой. О, жай болсын. Жоқ, болбайды. Bir ердің атын ұрдадың ма? Ошада азыр ұрдады ғой, екі өзірді өріз біз берген. Bir ердің атын айтпай соғын. Екі өзірді қоз. Қазір өлезім. Жәміл өлезім? Жәміл өлес бе? Жәмилән қоқматшы, Жәмилән қылайла. Жәмилән қылмай ба? Ай, жамалды қаянда деймін ғой. Арман жүрді қойсам өзірді өлі.
Asan bulursun nege Seni sorarım Sözlü arayım uğradım Hocamı sana arınıp söz sakladım Hocamı Ekleri çoğunuz da Ama Karmanın popacı ötkü dörtte bulcu Aydın salam Jete üstü parkta duruyor. Жақсы нәрсе дос. Ya. Ne dey? Той жақсы нәрсе дейді. O aynekleri açmışlar şurada. Вообще, ya ne oldu kaldı? Алды жақта айнек жоқ екен. Мен жөтеліп қалсам. Жоңыз кімге? Айшпаға çalan bu kez қалдырылды. Жөн өттіреді. Басқыша менен. Бұл жақтан алаш керек екен. Жоқ, акардан қарап тұрған көрсең, өрді өреді. О, кепкачан балаға бердің. Марат, өлдің сен. Саға бердің де. Айдарыз. Кепкачан мен шуға қалпақсан дейді. Анна не дейін? Орыс сөйлейсің, орыс сөйлейсің. Аяшым аты Айжамал екен. Айжамалды сөйтірейін. Ана саған, іштігіңізде тұрған болдық, айтпайшы. Ортада сөйлесің отасың. Қайра Айжамал бұл. Аяшым Айжамал болсам не қылайын? Гүлжамал дердайын ба? Айжамал дердай берді осы. Саған тапыратысың? Қошылып. Canına taşlayın özüm Sen toyda şurar cattı olsun ha? Cattı olsun evet. Aycamal Net geldiler doğru Aycamal Sen de bir içi şöyle yaklaşın gerek. Giymeyin bırak Yaklaşın Ona güzel. Cimindin o. Aycamal uğuat ağzıyorsun. Uğada. Üydeki de uğada, üydeki de. Baş ikinci sağ bunda öyle. Yok, жақсы екен да. Үйі шықпайды екен адам көрген, а? Senin altın Kılsadır Kılmay yürektür Aycamal Ukçu sözündür Bırak Baktım olmadı ozum Karmaşkan olmadı hiç çok üzülmezler Жашооңар ушу лимузин ичиндеги да шаңды болуп жүрөбүз ар дайым. Şu anda men неде? Алкаш болуп жүрөсүң. Колумдагы стакандын ырдай турган түрү бар ушу эжесинен. Кудай сакта дебең эже. Кудай сактаганды сактайт да. Нөмесин ичинде дебең. Кудайым дудук кылып жаратып койсо дүйжөндө сүйлөй албайм дегенде. Эже 1 жашына көбүндө. Эмзе кошо эле баштап койсоңуздар мурда. Эже. Кошордагы опукту барды үйрөнүп алып. Красота зады беру. Баттай калды, бургу албай калды, астынан албай калды. Дурбек. Карасаң, Сокольникке кеткен. Погромче. Ах, угубай. Эже төс сүй, кайнеже тос сүйла да тук болот. Катураак.
Ден соолук болсо калганы бар. Birini burada koyun geçin. Ha, Fatima. Gömülüz. Gömülüz suygun Fatima. Acesini silaytık Fatima. Acem için oradayım da koşmuyor. To'xtatmay deydi. Biz bu qanday bo'lib? Sen chiqasan, men salom bo'lib chiqadi, sen salom Acesi için singlisde de böyle. Üçoğlu aydadan. Ayda olganda o'shana qoldi. Точно Алтысты салы оламда, артын қарап жүрді ең кетіп. Жоқ, қайсы көңілді жатқан айт бұл. Bir жол шанс келеді аз үшеу. Үшінші әйелден бір жерден удар берген. Құдай сақтасын. Kimi taçla jetti ya? Başla. Oyna. Dil koydun mu? Oynamadım ben. First kiss, first touch, first time you ever said it back. When I close my eyes, I still remember. Too much, too fast, too good to ever make it last. And when I woke up, you were gone. Now I keep dreaming of falling back to sleep, 'cause I know you will be waiting there for me. And every breath keeps me praying for the night, 'cause I know you're on the other side. But I'm wide awake, I'm wide awake, since you went away. I'm wide awake. Last hope, last chance, last time I ever felt alive was before the morning pulled you under. Tonight, too close to lose the only thing that I ever believed could save me now. Now I keep dreaming of falling back to sleep, 'cause I know you will be waiting there for me. I'm wide awake. Every breath keeps me praying for the night, 'cause I know you're on the other side. But I'm wide awake. I'm wide awake. I'm wide awake. I can't escape. I'm wide awake. Now I keep dreaming of falling back to sleep, 'cause I know you will be waiting there for me. And every breath keeps me praying for the night, 'cause I know you're on the other side. But I'm wide awake, I'm wide awake, since you went away. I'm wide awake, but I'm wide awake. I'm wide awake, since you went away. I'm wide awake. Келбек менен биздин кыздын Сиз эле атын айтыңыз.
Алтын өлкө тойында жүрөбүз ушу 2 жаш бактылуу болсун, кармашкандын колдору түбөлүк болсун, ар дайым бир болсун. Ушу эмне дейбиз? Ушу дүйнөдөгү бардык жакшылыктарды каалайбыз. Ушу ата-энесин, үй-бүлөсүн 2 жакты сыйлаган бактылуу жаштардан болсун. Ушу бүгүнкү алгачкы турмуш жолуна сапар алып атышат. Ушу турмуш жолу байсалдуу болсун, бактылуу болсун, бар болсун, бай болсун. Ушу 2 жашка бактылуу. Жамал, Дурбек 2 жаш бактылуу болсун. Дүйнөдөгү бардык жакшы нерселерди каалайбыз. Ачыдан ден соолук болсо, өз сакалдарынын баары. Абже, эжезе, экөөңүздөрдүн бүгүнкү акбаталуу кармашкан, ак никелүү кармашкан болуңуздар эч качан үзүлбөсүн. Бул кармашкан болуңуздар менен өмүр бою балпайган байбиче болуңуздар. Дүйнөдөгү бардык жакшылыктарды каалайбыз. Алдыдагы койгон эмне тилек максаттарыңыздар болсо баары ишке ашсын. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Айжамал менен эле Ашыңыз бактылуу болушсун. Кармашкан колдоруңуз үзүлбөсүн. Түбөлүктүү болушсун. Көп бала чакалуу болушсун. Ушул дүйнөдөгү бардык жакшылыктарды көрүшсүн. Ата-энелерине сүйкүмдүү жаштардан болушсун. Көп балалуу болушсун. Кетти? Дурбек досум Айжамал Аяшым бактылуу болгула, кадырлуу болгула, кармашкан колуңар эч убакта үзүлбөсүн, ден соолукта болгула, ата-энеңерди сыйлаган жаш жубайлардан болуп, ден соолугуңар чың болуп. Аяш менен бактылуу бол досум, кармашкан колуң үзүлбөсүн, ал дүйнө бул дүйнө эң бактылуу пенделеринен бол, Кудайдын сүйүктүү, ата-энени сыйлаган, бири-бириңерди түшүнгөн, түбөлүккө жар болгула, чогуу картайгыла, бактылуу болгула, жаштарга жакшы үй-бүлөдөн болуп бериңиздер. Кабыл тилектер барына кошулабыз. Кармашкан колуңар үзүлбөсүн, Аяш менен бактылуу өмүр сүргүлө. Кыргызымдын аст эмес, аркасы эмес, ортосу болуп жүргөн. Ошол Аяшында Аяшпамы, Аяштамы караган жакшы келиндерден болсун. 2 жакты тең сыйлаган жигиттерден болуп. Бактылуу болгула. Дурбек досум, бактылуу бол. Кааларым узун өмүр. Ден соолук, Аяш экөөң неберелүү, чеберелүү болуп, жакшы үй-бүлөдөн, биз суктанган жакшы адамдардан болуп жүргүлө. Неге тилек силерге бакыт каалайм. Mana? Болду? Дурбек досум не дейт эле ушу? Экөөңөр бактылуу кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Айдан жакшылыктардын үстүндө күлүп чайнап жүрөлү. Ушу бүгүн Дурбек досубуздун тоюнда жүрөбүз. Бактылуу болсун. Талайлуу болсун. Ар дайым эмне тилек башка. Тойлор тойгулана берсин, биз дагы үйүбүз жакында тойгулабыз. Саламат. Ушу эмне дейм Дурбек досум, кармашкан колуң эч убакта үзүлбөсүн дос. Бактылуу бол. Ушундай тойлор көп көрөр эле. Деде бактылуу болсун, көп балалуу болсун. Ошого. Тойлор болсун. Bilezin başını burada koyar arkanızda. Kızılayla da basın. Sen çapkınım. Koyup degende. Boşuna. Ben atayım hayvan olsun.
Ana onlar rahat kılar. Bekner'den biri de tıştança ülkesin. Bekten mi? Evet, Bekten. Oo, Züleyhan dayı salam. Oo, tanıdın mı Cürüm ama? Sana? Yok, hiç burada oydu. Böyle koymasam. Çoğunca da gel buralı. Çerez basmıyorsun. Hoca gel odakta bu. Hoca gel odakta. Sen gel gel de var. Büyü de özünde sen. Ben sana ayıp sana metroda ara. Metrodan yol aldı. Любой выгодно çıksan da çakırmış ki. Через просто рождение выгодно. Yol durarsa yol açıda gel buralı. Burada zalla girip oldu da. Aklıma çakırmış. Ana dair oldu. Dair oldu değil mi? Neşe çıkmadan çık. Çabuk ol. Yok. Günayda bitti. Arakkan içiyorsun Muzi. Arak yaşında mı? Su içken de içiyorsun. Ama korkma olur. Ne içiyorsun? Aa, neyse? Orada ne yapacağım lan? Yer listesi var da. Aynen. Yer listesi var da. Başa yok mu? Aa, только taksi gönderdi bana. Yang avtobusdan ayda qanday bo'ladi? Ya avtobusda unda to'g'ri desam, o'rtasi qurishdan qoldi. Zero'nun ne oldu? Koşulmaysın mı bana de? Koşmaysın lan, pardon da. Sıypap kettin deyip koy, giyin başım. Çık ver de. Kanayım, kanayım. Malades. Oynaptı, siz yaptın mı? Anasından çuvak gelmek. Ana özünüz daha benim, bundan
Günde çıkar bir. Ola ver. Ne oldu böyle? Elatli bandı. Hoş geldin böyle. Babası çeşmeyi baydan sıra sana akşam. Baştan karma. Dürüz. Baştan karma, baştan. Sen demeyle tam çözüyorsun. Öyle şey çok. Sen demeyle tam çözüyorsun. Bu şey çok. Ben kayıt tutacak oranda da olamam. Avuracak. Kayıt tutacak oranda da. Başına karmasak azıcık takmayız ne için? Hadi takmayın. Başına koydayım. Böyle sana da çeşik götürürsen. Ben de çok özleyim. Bu başında da çeşit tamam mı? Aeroporttan kayıt işi mi öyle sırası? Bu canlı çeşit. Aşağı aydatmayın dürüstü. Baştan karmadı o işte. Bu canlı çeşit o. Hani yüzdüğüne getirek. Altıştığında takip evkası var. Atlayacağız mı? Ballarını attı beni. Ötmeyi duramam da veriyorum. Bana da bırakıyorum. Ya başlar duran olmayı. Vardılar, memire kaldılar. O çocuklar 5. B klasda okşadı edelim vardılar ya. Kızlar da. Bana dözün biri söyleyeceğim dost. Gözün kanar, asmanda canıp durgan çolpan ele. Korkudan gece uzanıp ağlandı. Kolumdu dizgenden korkor elim, korkor elim. Ne diyeceğim? Görmez peki ha? Niye ancalı korkasın böyle? Korkunca ne? Korkutucu 30 kaçı götün bu. Kimler bana canılmasın, canımda çok olsun da
Karındaşım, karındaşım. Şu berakta oranı da berakta bir oranı şey. Dürüste karavut, dürüste. Var buldum, bacıraygan. Karındaşım, ay karındaşım. Oruz dişine göre ama. Sen dostum. Vatandaşlar
Gracias.